En un mundo donde la humanidad ha desaparecido sin explicación, la existencia persiste en su lucha incesante por continuar. Entre las sombras de un planeta desprovisto de sus antiguos dueños, un pequeño gato negro, frágil pero resuelto, se enfrenta a la inmensidad del vacío y a los peligros que acechan en cada rincón. No solo debe burlar a sus depredadores naturales, sino también al enemigo más implacable de todos, la naturaleza desbordada, indiferente a su destino. Flow, el gato errante, deambulaba por el bosque y se termina deteniendo en la orilla de un arroyo. La brisa arrastra olores desconocidos y ante sus ojos se erigen estatuas de felinos de todos los tamaños, monumentos mudos de una historia que él no puede comprender. Sin detenerse demasiado, sigue su camino hasta una cabaña olvidada por el tiempo, donde él ha encontrado refugio. El descanso es breve, pues el hambre lo llama al arroyo. Sin embargo, su búsqueda de agua se ve interrumpida por la llegada de un grupo de perros, criaturas que alguna vez fueron fieles compañeros de los desaparecidos humanos y que ahora vagan por el mundo como depredadores. Una pelea estalla entre ellos por un pez aún agonizante. En medio del caos, la presa escapa, saltando hacia Flow, quien impulsado por el instinto, la atrapa. Un perro blanco observa la escena sin hostilidad, pero el resto de la manada no comparte su neutralidad y en un instante, el pequeño felino se convierte en la presa. Flow corre, huye con la desesperación de quien sabe que su vida pende de un hilo. Deja al pez atrás, creyendo que eso bastará para desviar la furia de los perros, pero la persecución continúa. Cuando la amenaza está a punto de alcanzarlo, un tronco caído interrumpe el avance de la jauría, dándole así una oportunidad de ocultarse. Es entonces que el bosque revela un presagio aún más aterrador. Desde lo alto, una parvada de aves alza el vuelo con un frenesí caótico. Pronto, los perros también retroceden, no por miedo al gato, sino por algo más grande, más inexorable. Y entonces, Flow lo ve. Una inmensa estampida de venados ruge en la distancia, pero ellos no son la verdadera amenaza. Lo que los impulsa a correr es una ola descomunal que avanza devorando el bosque, una marea que no distingue entre presas y depredadores. El agua lo alcanza sin que pueda hacer nada. La corriente lo arrastra con una fuerza brutal, despojándolo de cualquier control sobre su destino. En su desesperación, se aferra a una rama de un árbol, apenas sosteniéndose sobre la línea de la vida y de la muerte. Pero él no estaba solo. El mismo perro blanco de antes logra sujetarse a la misma rama. Juntos penden sobre el abismo líquido hasta que el peso compartido rompe su efímero refugio. Flow cae nuevamente en la corriente, pero con esfuerzo alcanza la orilla empapado y exhausto. El perro lo sigue cruzando la frontera entre enemigo y aliado, sin que el propio gato pueda comprenderlo del todo. Juntos alcanzan la cabaña en la que Flow había dormido antes, pero el felino pronto nota la distancia infranqueable entre ellos dos. El perro no puede seguirlo hasta su refugio. Sin embargo, a la mañana siguiente, allí sigue, esperándolo. Una lealtad incomprensible lo mantiene cerca, aunque Flow no está seguro de querer su compañía. Pronto, un bote aparece en la orilla. A bordo, la manada de perros observa, y el perro blanco llama a Flow ofreciéndole la posibilidad de escaparse juntos. Sin embargo, el gato, fiel a su naturaleza solitaria, se niega a acompañarlos. Su camino es otro, y lo elige con la certeza de que cualquier ruta que él tome será incierta. Se aleja, y ante él se alzan nuevamente las estatuas de los felinos, testigos inmóviles de un mundo que sigue cambiando. Sube a una de ellas buscando refugio mientras el agua lo rodea, pero lo que le esperaba es un terror aún mayor. Criaturas colosales emergen de las profundidades, sombras que se deslizan bajo la superficie, presencias que superan en escala cualquier temor previo. Cuando todo parece perdido, un destello en el horizonte rompe la desesperanza. Un barco se acerca, una promesa de salvación, pero el agua sigue subiendo y el destino, como siempre, sigue siendo un misterio insondable. Flow, con el agua en el hocico, se aferra a la última frontera entre la vida y la nada. Justo cuando parece que será engullido por la inmensidad, un barco emerge entre la tormenta, como si el propio destino le hubiera extendido una mano. Se impulsa con lo poco que le queda de fuerza y jadeante logra subir a bordo. Pero él no estaba solo. En la quietud de la embarcación, un capibara lo observa con la serena indiferencia de quien no teme ni al tiempo ni a la incertidumbre. Pero Flow, fiel a su instinto solitario, se aleja de él. El capibara no insiste, simplemente se acomoda, entregándose al sueño
sueño con la serenidad de los que aceptan su destino sin resistencia. La noche cae y luego llega la lluvia, un velo helado que empapa cada rincón. El capibara, sintiendo el peso del temporal, busca refugio en un espacio angosto. Flow, pese a su deseo de mantenerse distante, se ve obligado a acurrucarse junto a él. La necesidad, al final, siempre es más fuerte que el orgullo. El amanecer no trae tierra firme, solo una extensión infinita de agua que se extiende hasta donde la vista alcanza, y entonces una sombra cruza el barco. Flow se esconde, su instinto aún le alerta, pero no hay amenaza en la silueta que parece ser un lémur, otro viajero en este mundo sin puertos. Apenas se deja ver antes de desaparecer nuevamente, como un fantasma errante entre las ruinas de la civilización. Las horas transcurren y las aves mensajeras del mundo lejano empiezan a surcar el cielo. De pronto, una de ellas desciende y se posa en la embarcación de Flow. Flow, sorprendido, pierde el equilibrio y se cae al agua. Su desesperación es instantánea, pero su astucia logra salvarlo. Se aferra al borde del barco y observa con incredulidad cómo el capibara sigue durmiendo, imperturbable ante la presencia del ave. Pero el miedo aún no ha terminado de probar su temple. Decidiendo no arriesgarse más, Flow se lanza al agua, ignorando que, en su huida, ha quedado atrás, perdido en la inmensidad líquida. Ahora él está solo, rodeado por sombras danzantes bajo la superficie. Los peces se deslizan a su alrededor, indiferentes a su lucha. Se sumerge demasiado y la superficie se convierte en un espejismo inalcanzable. Cuando todo parecía perdido, siente una fuerza descomunal elevándolo desde las profundidades. Una de las gigantescas criaturas marinas lo impulsa hacia la superficie, devolviéndolo al aire que tanto anhelaba, pero el alivio dura poco. Un ave lo atrapa en pleno vuelo. Flow, comprendiendo su destino como presa, entra en pánico y se retuerce con desesperación. En su lucha logra liberarse, cayendo nuevamente sobre la embarcación. El terror aún vibra en sus huesos cuando otro pájaro lo observa de cerca, pero esta vez no hay hostilidad, solamente un ser cansado buscando un refugio momentáneo antes de retomar su propio viaje. Sin más, el ave se marcha, dejándolo con la certeza de que no toda presencia implica peligro, aunque la prudencia le dicte lo contrario. Flow, en un acto de voluntad inesperada, toma el control del timón. No sabe hacia dónde ir, pero sabe que moverse es mejor que esperar a ser arrastrados. El viaje lo lleva a una construcción antigua, donde se reencuentra con el lémur. Este, meticuloso, recolecta lo poco que aún puede salvar, pero el agua sigue subiendo, indiferente a los tesoros de los que no quiere desprenderse. El capibara, siempre impasible pero nunca ajeno, percibe el peligro y se acerca. No lo deja atrás. Con esmero, empuja al lémur hacia el bote. Le ayuda a salvar lo que aún puede rescatar, arrastrando una cesta que ya comienza a hundirse. Finalmente, el lémur cede y sube a bordo, observando con resignación cómo el agua engulle lo que fue suyo. Su mirada se pierde entre los restos flotantes de una vida que ya no existe. Pero entonces, el capibara le ofrece algo inesperado, un espejo que se encontraba en el bote. El lémur lo toma y en él se refleja no solo su rostro mojado, sino la imagen de un mundo que ha cambiado, y con ella la de tres criaturas que, sin buscarlo, han encontrado un destino en común, porque en un mundo donde todo se ha perdido, lo único que queda es seguir adelante. Las horas transcurren con lentitud de una historia que no sabe su desenlace. Sobre el bote, tres criaturas de naturalezas tan distintas han aprendido a compartir el mismo espacio, aunque no sin fricción. Flow, siempre reacio a la cercanía, se inquieta cuando el lémur invade su refugio. Irritado, el gato se levanta y observa con desdén cómo el capibara, con su inquebrantable calma, ofrece un racimo de plátanos. Flow, indiferente, los ignora. Más tarde, el capibara se acomoda para dormir un poco, imperturbable ante la incertidumbre del mundo. En su reposo, golpea accidentalmente la cesta del lémur. Flow, con su desconfianza innata, se aleja y asciende al punto más alto del barco, buscando en el horizonte algo más que una respuesta, pero la vista es desoladora. El agua se extiende hasta donde la mirada alcanza, una inmensidad líquida que ha devorado todo rastro de tierra firme. De repente, una visión lo invade. Se ve a sí mismo rodeado de una inmensa manada de venados. Sus pasos están resonando en un círculo interminable. Sus movimientos mecánicos y sin destino parecen formar parte de un ritual sin fin, pero la imagen se disipa abruptamente cuando una ola sacude el barco, devolviéndolo así
así a la realidad, y entonces lo ve. Al fin ha encontrado tierra firme, apenas un susurro en el horizonte, pero suficiente para encender la esperanza. Con sus recién adquiridas habilidades, Flow toma el timón. Su instinto lo guía con precisión hasta la costa. Apenas tocan tierra, el lémur se apresura a bajar, atraído por el reflejo de una esfera brillante, mientras el capibara, con la serenidad de siempre, se dedica a comer. Es entonces cuando la historia da un giro inesperado. Un perro blanco aparece en la distancia. Es el mismo que lo persiguió al inicio de su viaje, pero esta vez no hay amenaza en su mirada. Se acerca con una alegría evidente al haber encontrado nuevamente al gato. Flow lo observa perplejo, mientras el can parece confundido por la presencia de otro perro, pero tras unos momentos de incertidumbre, ambos aceptan la extraña compañía del otro. Flow, siempre alerta, nota peces en el agua y se lanza a cazarlos, pero su oportunidad se esfuma cuando el perro, entusiasmado, interrumpe su cacería. Mientras tanto, el lémur lucha por subir al bote con una nueva adquisición, pero le falta la destreza. En ese instante, una de las enormes aves que antes intentó cazar a Flow regresa con un pez en el pico. El gato hambriento se dispone a tomarlo, pero otro pájaro aparece. Sabiendo que la competencia con estas criaturas nunca juega a su favor, decide mejor alejarse, dejando que las aves se disputen entre ellas. Pero su respiro es breve. Pronto descubre que el área está plagada de esas mismas aves que antes fueron sus depredadoras. Intenta alejarse en silencio, pero su peculiar manada, inconsciente de la amenaza, lo empuja accidentalmente, delatando su presencia. Las aves los rodean, el miedo se apodera de Flow y sin pensarlo huye rápidamente. Los pájaros lo persiguen desde el aire, proyectando sus sombras sobre él como si fueran espectros. El camino se acorta y el gato se encuentra acorralado. Las aves hambrientas avanzan con la clara intención de devorarlo, pero entonces algo inesperado sucede. Una de ellas, diferente a las demás, se interpone entre Flow y el líder de la parvada, un ejemplar más grande y dominante. En el aire se desata una feroz batalla. La lucha por el liderazgo es breve pero brutal. La jerarquía impone su ley y el ave desafiante es derrotada. En un acto de crueldad, los secuaces del líder la sujetan y con una brutalidad despiadada le rompen una ala, asegurándose de que nunca vuelva a volar. El tiempo sigue su curso, pero Flow no puede apartar la vista del ave caída. Fue su protectora y ahora yace indefensa. Por primera vez, el gato, que siempre huyó de todo, permanece junto a otro ser en su desgracia, compartiendo su silencioso dolor. Más tarde, el capibara los encuentra y con una serena determinación interviene. El ave herida, a pesar del peso de su derrota, decide seguir adelante y Flow, en un impulso inexplicable, la sigue. Antes de partir, el pájaro empuja el bote con sus patas, uniéndose a esta extraña manada, un grupo que no tiene nada en común más que el deseo de sobrevivir. La noche cae y el silencio solo es interrumpido por los ronquidos del perro. Flow, incapaz de dormir, alza la vista al cielo estrellado antes de acomodarse a los pies del ave herida. El amanecer llega y el perro es el primero en despertar. Con su entusiasmo infantil provoca un desastre con la cesta del lémur. Inspirado por el pájaro, intenta imitar su postura erguida, pero su equilibrio no está hecho para ello y termina cayendo al agua. La monotonía se apodera de ellos hasta que un sonido familiar interrumpe la calma. El lémur se pone de pie, divisa a otros lémures en un bote cercano. Ellos, como él, también coleccionan objetos brillantes. En un impulso de emoción, suben al bote de la manada, pero Flow, aún celoso de su espacio, los ahuyenta rápidamente, causando la tristeza de su compañero. El viaje continúa. Ante ellos se alzan los restos de una antigua ciudad humana. Sus estructuras majestuosas y silenciosas parecen contener los ecos de una civilización extinta. Una roca oscura y enigmática se erige ante ellos, observándolos como un testigo mudo del tiempo. El bote avanza, serpenteando entre las aguas que fluyen entre los escombros de un mundo olvidado. No solo Flow sostiene el timón, el ave herida también participa, guiándolos con precisión hacia un estrecho sendero entre las rocas. Pero el viaje no estaba exento de distracciones. El perro, ansioso de jugar, toma la esfera del lémur y se la lleva al ave para que la arroje. En su entusiasmo, la esfera termina en el agua.
El lémur se desespera, intenta girar el bote, pero el ave lo bloquea. En un arranque de frustración, salta sobre el pájaro, desatando un pequeño caos en la embarcación. El alboroto es interrumpido por un sonido profundo y rítmico. Algo cae de los árboles cercanos. Todos miran hacia el agua y ven a Flow y a Capibara sumergidos, rodeados por peces danzantes en la corriente. El capibara, sin titubear, nada hacia la esfera perdida. Sin embargo, Flow percibe en las profundidades un movimiento colosal, una presencia que trasciende lo tangible. El pánico lo invade. Su instinto clama por el regreso al bote, y el capibara, sintiendo también la inminencia de lo desconocido, lo sigue sin haber recuperado la esfera. La expectación se apodera de la manada cuando una gigantesca criatura emerge. Su silueta titánica agita las aguas y sacude la embarcación con un ritmo casi ceremonial. El temor se apodera de Flow, la certeza de su fragilidad se impone, la inmensidad del océano lo abruma, el destino parece pesar más que su propia voluntad. Mientras tanto, el lémur, indiferente al caos, se deleita en su mundo. El perro, con su fidelidad ingenua, intenta imitar al gato, pero solamente recibe indiferencia. Entre ellos, la manada encuentra distracción en sus propias obsesiones. Flow persigue un punto de luz proyectado en el cristal, el perro juega solo, y el lémur devora el tiempo con su contemplación. Con el transcurrir del viaje, Flow desarrolla el arte de la pesca. Cada zambullida es un reencuentro con la esencia primitiva del cazador. Cada pez capturado es un tributo a su esfuerzo, pero el alimento es un bien efímero en la comunidad. El perro se acerca expectante y tras una breve deliberación, Flow comparte su presa, comprendiendo que la soledad se alivia en el acto de dar. La lluvia llega como un presagio. Mientras las gotas golpean la superficie del agua, un sonido lejano, un eco de su pasado despierta a Flow. Los perros que los acechaban al inicio de su travesía ahora claman por ayuda. Sin dudar, el capibara y el perro blanco buscan dirigir el bote en su rescate, pero el ave, aferrada al control, se niega a ceder. El conflicto es inevitable, pero finalmente la compasión prevalece y los náufragos son acogidos a bordo. Con la nueva dinámica, la armonía del bote se disuelve. Los perros imponen su presencia, devoran la comida de Flow sin pedir permiso, ocupan cada espacio con la arrogancia del recién llegado. Sin embargo, el lémur no se doblega. En medio del desorden, la embarcación choca contra una estructura antigua, un vestigio del pasado, y la colisión deja a todos aturdidos. Entre la confusión, el espejo del lémur se quiebra, un símbolo de su mundo fracturado. Flow, incapaz de contener su enojo, culpa al perro, quien a pesar de su intento de disculpa, no puede evitar el peso del remordimiento. Aguas turbulentas arrastran restos de embarcaciones, testigos silenciosos de quienes fueron antes. La corriente es implacable y el barco, que hasta ahora fue un refugio, parece condenado al mismo destino. Flow, desde lo alto de la embarcación, observa impotente cómo el barco se precipita contra las rocas. La destrucción es inevitable. Su cuerpo impacta contra la cubierta y la conciencia lo abandona. Al recuperarse, el mundo ha cambiado. Su amiga alada se ha marchado, elevándose hacia un filamento inalcanzable. La corriente lo arrastra lejos de su manada. Su cuerpo lucha contra la marea y cuando sus fuerzas comienzan a flaquear, su mirada se posa en la esfera perdida del lémur. Como último esfuerzo, se aferra a ella, su única salvación en medio del abismo líquido. Y entonces, algo imposible sucede. Las aguas retroceden, los árboles emergen como titanes olvidados. Flow, aún aferrado a la esfera, siente la solidez de la tierra bajo sus patas y al alzar su vista contempla un paisaje renacido. Frente a él se despliega el vestigio de un bosque que una vez fue un susurro del pasado que el tiempo no ha logrado borrar. Flow, pequeño en medio del caos, avanza entre los escombros con una mezcla de confusión y determinación. Entonces algo detiene su marcha, la cesta de su amigo lémur. Con renovado vigor, Flow corre aferrándose a la esperanza como un náufrago a la deriva. Pronto un sonido familiar lo guía, el inconfundible llamado del primate. Siguiendo esa voz se encuentra con otros de su misma especie, reunidos en lo que alguna vez debió ser un majestuoso teatro. El lémur, rodeado de los suyos, apenas le dedica una mirada antes de volver su atención a sus preciados objetos, ignorando la presencia del gato. Es un rechazo silencioso, pero punzante. Flow siente la herida en su espíritu y abatido, elige apartarse. Tal vez la soledad que alguna vez buscó es su único destino, pero cuando su figura se aleja entre las sombras, el primate duda. Algo dentro de él se resiste a dejarlo ir, y así,
En un acto de redención, corre tras su compañero. Explorando las ruinas del mundo, descubren un imponente acantilado. En su centro, atrapado entre las ramas de un árbol, se encuentra el bote que lo salvó tantas veces. La embarcación pende de un hilo y dentro los perros se agitan inquietos, ajenos del peligro que ellos mismos incrementan. Cada movimiento es una sentencia. La frágil vela del barco se desgarra y lentamente la embarcación comienza su descenso hacia el vacío. El capibara al borde del abismo se prepara para saltar, pero la rama que lo sostiene cruje bajo su peso. Flow, olvidando su miedo, trepa por el árbol y lanza una soga. Con un esfuerzo en conjunto, el lémur y los perros tiran con todas sus fuerzas. La voluntad de la manada se impone al destino. El destino, sin embargo, juega con la voluntad de los vivos. Justo cuando todos luchan por sostener la soga, un conejo interrumpe la escena. Su movimiento es efímero pero devastador. Los perros, instintivos, lo persiguen, dejando a Flow y a Capibara al borde de la perdición. Solo el perro blanco resiste la tentación y junto con el lémur logra el milagro de mantenerlos a salvo. La manada celebra la permanencia de su vínculo. Son interrumpidos por un estruendo que sacude la tierra. Una estampida de venados surge a la distancia, moviéndose con la urgencia de quienes huyen de lo inevitable. Flow, con un extraño presentimiento, recuerda la visión en la que estuvo rodeado por estos mismos seres y sin dudarlo los persigue. Su mirada se alza hacia el horizonte, donde la silueta de una criatura marina emerge en un mundo que ya no le pertenece. Su hogar ha desaparecido, su océano reducido a un recuerdo en la memoria del agua. El felino se acerca a la bestia conmovido por su desamparo y sin palabras le ofrece el único consuelo que tiene, su compañía. A su lado contempla el reflejo en un pequeño charco. No es solo su imagen la que observa, sino la historia de su travesía, la transformación de lo que fue y de lo que es. Uno a uno, los demás se acercan. El perro, el lémur y el capibara no pueden cambiar el destino de la criatura marina, ni borrar la melancolía de su amigo, pero pueden hacer lo único que realmente importa, estar ahí. Su reflejo ya no es el de seres solitarios, sino el de una familia nacida en el caos, unida por la lucha, la pérdida y la resistencia ante lo inevitable. La película de Flow es una metáfora sobre el cambio, la pérdida y la resistencia ante lo inevitable. A través del viaje de Flow y su peculiar manada, se nos muestra cómo la vida es un constante flujo de encuentros y despedidas, de momentos en los que nos sentimos parte de algo y otros en los que la soledad parece envolvernos. Flow, el pequeño gato, representa la lucha interna entre el deseo de independencia y la necesidad de pertenencia. A lo largo de la historia experimenta el abandono, la traición, la tristeza, pero también la lealtad, la valentía y el sacrificio mutuo. Sus compañeros, con sus propias personalidades y conflictos, reflejan distintas facetas de las relaciones humanas. La indiferencia del lémur, la torpeza de los perros, la nobleza del capibara, todos, con sus errores y aciertos, terminan siendo piezas fundamentales en su travesía. El mundo a su alrededor se desmorona, transformándose de formas impredecibles. La naturaleza misma parece rebelarse, recordándonos que nada es eterno y lo que un día fue nuestro hogar puede convertirse simplemente en ruinas. Sin embargo, a pesar de la incertidumbre, el instinto de seguir adelante prevalece. La unión de los personajes no es perfecta, pero es real. Reflejan la forma en que nos aferramos a quienes nos rodean, incluso cuando el destino parece separarnos. El final es particularmente poderoso. Flow se encuentra cara a cara con su propia fragilidad al ver a la bestia marina atrapada en un mundo que ya no lo acoge. Su reflejo en el charco, rodeado de sus compañeros, nos habla de la importancia de la compañía, de cómo incluso en la desesperación, la conexión con otros nos da fuerza. La historia nos deja una enseñanza profunda. En el constante movimiento de la vida, donde todo cambia y nada pertenece igual, lo único que realmente nos salva es la presencia de quienes eligen caminar a nuestro lado. No se trata de evitar la soledad, sino de comprender que incluso en ella, los lazos que hemos tejido siguen formando parte de nosotros. Si el video te ha gustado, apóyame con un like o suscribiéndote para no perderte de nuevo contenido que traiga al canal. Por ahora yo me despido, les mando un abrazo y nos veremos lo más pronto posible. ¡Hasta luego!